Jo, ogwr garej ni gael o nolio niodolog. Mae'n dod o ganedw yn siarad o'n gareg a gafod cynadleifa hwn gareg, ia. Ie. Oce, dwi'n mynd i dygio ar y lle hwnnw, achos dwi'n mynd i dygio mwy a. Yes! Mae hwn yn mwy uchelgeisio, oes. Dwi yn uchelgeisio rwan. Ie, achos... Ie, na, dim achos dwi yn gredu. Dwi eisiau bod yn gredu efo unrhyw arian, ond achos dwi eisiau cadw hanes i byw. Dyma'r y pwrpas. Unwaith eto, dwi wedi darganfod y neil. Oed. O na, dydy hwnna ddim yn neil. Waw. Beth yw hwn? O waw. Dwi'n meddwl ar rhan gyda ffens. Ie, dwi'n mynd i roi hwn. Achos dwi'n mynd i gochi hwn hwyrach nes ymlaen. A wedyn, symud ymlaen i chwylio am mwy. Ie. Ie. Bendigadig yndi. Ie. Diwrnod perffaith ar ôl dwi wedi gorffen y gwaith mewn swyddfa. Mewn swyddfa, ti'n gwybod, am rwsel. Tip yn rhyw dyflas, ond mae'n werth i cael talu. Mae'n werth. Wel, wedi cael nifer o pres yndi, ond ar y llaw arall, dwi dal i mwynhau gwneud y metal detecting, achos dwi'n caru gwneud y metal detecting. Oce ta, dwi'n mynd i gofyn i'r detector. Blaen nesa, dwi'n mynd i chwylio. Na, achos mae rhaid i fi symud y spade a brws a wedyn, ia. Oce, symud ymlaen. Dwi'n meddwl ar y ochr yma. Lot o waith yndi. Os da chi eisiau'n gwybod ar y lle yma, ble mae ganddyn nhw ffens, roedd hwn yn garej o blaen, ble roedd ganddyn nhw Land Rover, dwi'n meddwl, ia. Oes. Ond nath yr adeilad wedi dinistrio yn ôl 2009 yn ystod y demolition. O, waw! Beth yw hwn? Llechi. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n llechi. Ie. Oce. Llechi, oes. Nifer a llechi. Dwi ddim yn gwybod mae Gwlad Belg wedi cael llechi. Achos ro'n i'n meddwl, dim yn Cymru nath wedi machnadu llechwedd neu llechi a gafod draws y byd i gyd. Be dwi wedi darganfod? Ble? Na, achos dwi wedi gweld y marc. Oes, mae'n tipyn rhyw annoying yndi. Pan mae ganddyn nhw marc brown. Achos ro'n i'n meddwl, this is the sign where I can find some iron hidden. Okay, it will be revealed later. Achos mae'n dechrau bod yn dywyll, agos iawn i bod yn bwrw glaw. Wel, diolch i'r metal detector mewn hyn, ffrind gorau fi. Dwi wedi darganfod ar ôl dwi wedi dygio nifer o twlliau mewn hyn. Dwi wedi darganfod hwn. Siwr o fod mae'n mwyn a just gwydyr. Ond gobeithio mae hwn yn coinage. Achos be dwi wedi darganfod yw rhywbeth arbennig. Oes, mae yna rhywbeth arbennig
am yr eitem yma. Waw. Wel, siwr o fod, gobeithio. Ia. Ma' hwnna'n troffi newydd gobeithio yma da. Falla. Na. O, waw. Waw. Be dwi wedi darganfod yw'r necon. Waw. O, waw. Hei. Oce, dwi'n mynd i tren. Okay, ask the detector. Be mo hwn yn meddwl am un. Yay! Ond, coinage? Gawn ni weld. According to the detector. It says coin. Ma' hwn yn deud ceiniog, ond mae'n mwy na hyn. Oh, wow, mae'n bendigedig. Okay. Ar ôl y toriad, neu ar gyfer canlyniad. Fideo bach rwan ar gyfer canlyniad. Be dwi wedi darganfod yw unrhyw unusual ceiniog, ond na, dydy hwnna ddim yn ceiniog achos mae yna rhywbeth gwahanol, ond achos mae hwnna wedi torri, mae'n anodd i dehongli beth yw hwn, ond mae hwnna'n darganfod gwych iawn be dwi wedi darganfod, achos dwi'n meddwl, da chi wedi atatsio unrhyw beth yn galw, y llinell metal i mewn trwy twll, a wedyn mae ganddyn nhw twll arall, hwn ydy unrhyw spiral, ble ti wedi defnyddio screwdriver i troi mewn mwyn a trwsio pethau ar gyfer vehicle, neu unrhyw teclyn. Hwn ydy unusual nail, ond dim cwyf ar y nail, ond hwn, dydy hwnna dim yn nail gwbl achos mae ganddyn nhw llinell, ond dwi'n meddwl mae'n ar rhan gyda ffens. Oedd hwn yn ffens yma, a wedyn, dwi'n meddwl hwn ydy ar gyfer y gat neu ffens. A dyma metal detector. Gwaith ar gyfer heddiw, trydydd tro, trydydd fideo, mwyn gwneud y fideo metal detecting. Felly, ar gyfer bwrw glaw, ond dywyll, dwi wedi gwneud y gwaith da iawn. Dim dros yma, dwi wedi gwneud yn dros Cymru hefyd. Felly, Cymru, dwi'n methu chdi. Felly, mi wna i chdi wedyn hwyl am y tro. Is cadfers moddiorwg, megiag is Budapest drwyl, October disynyd ben, Merd disynyd ydy gi, October disynyd, les o ffocwrog marathon, jo, ako dalagosung hamarosan savastog. Wil chdi wedyn, see ya.